Tuni takin a consistent leh inconsistent pair, linear equation toh kisai a consistent te bang hia, inconsistent te bang hi hiam chih kha i en ding a. Tekhinna dingin a, a1x plus b1y plus c equals to 0. Hiai kha equation number 1 in la unla. a2x plus b2y plus c2 equals to 0. Hiai kha equation 2 hita leh. Equation hiai tegel kibang lou hileh, consistent i chihte bang hia, inconsistent i chihte bang hi hiam chih i etna dingin a, a masa penpen a i theih ding uh chu, hiai a a value te na va compare ding uh. Huchi ahihleh chu compare i chih chiang buk kak chihna hi chiang a kha, a1 by a2 is equal to b1 by b2 is equal to c1 by c2. Hiai ve buk kak chihna. Hilele, a equation taktak a i hon zat chiangin a, hiai value toh, hiai value toh, hiai value kikim hia chih kha i theih chet ngai ve. Huaiziakin a etsakna tuamtuam, hiai kha comparison chihna hi a. Buk kak i chih chiang a tehkak leh kichi thou a. Hichia va buk kak di chihna hi ve. Huchi ahihleh, a example la mawk lehang, equation nih kon phuak tawm mawk ding a. Example a i lak dingin a, 9x plus 8y plus 19 is equals to 0. Hiai kha equation number 1 dan in la lehang. A khat pen dingin a, 18x plus 16y plus 24 equals to 0. Hiai kha 2 din la lehang. Lungsim a na theih gige di uh. Den a a1 ka chih koi mun a ka koih a leh, hiai x ma kikoih hi ve, hiai value genna hi ve. Huchi ahihleh chu ka a1 bang ahia i chih leh 9 hi di. A chih leh ka a2 bang ahi dia leh x mai a kikoih pen ahih chiangin kha, a2 pen kha equation number 2 a hiai kila di. Hiai lak teng a ka b1 kha, b1 value kha y ma om pen kila zel hi ve. Hiai a ka b2 value di bang ahi dia leh 16 hi di. Huai chiangin a hiai a en nawn leu chin, ka c1 value kha 19 ahi dia, c2 value kha 24. Buk kak omzia bang chihna hiam i chih leh, hiai toh hiai en leu chin, cancel thei hia leh, 9 1 is 9, 9 2s are 18. Huchi ahihleh chu a1 by a2 na chih, 1 by 2 chihna suak ta hi ve. Hiai a 8 1 is 8, 8 2s are 16. Hiai leh b1 by b2. A chih leh hiai tegel kha kikim lai veve maw, 1 by 2, 1 by 2. Hilele hiai a en leu chin, 19 by 24 kha hiai tegel toh kikim thei nawnlou hi ve, 1 by 2 toh kikim lou ahih ziak a. Huaiziak a kikim lou chiang a bang kichi hiam i chih leh hiai equal to sign kha hichia a sawi a kigit khum in, c1 by c2 chia va kigelh di ve. Huai hi'n chin, hichi dan a kha va gelh khiat di. Hiai a i gelh khiat a kal leh equal to sign ahihkeileh unequal to i chih teng kha gen nei hiam, gen neilou hiam chih kha i en nawn ding a. Solution i chih bang hiam i chih leh, coordinate geometry a solution i chih bang hiam i chih leh, line nih, two lines, koi lak teng a kiphutuah kha uh hiam chihna hi ve. A solution i chihte a kiphutuah a na mun uh genna hi ve. Hiai one solution te bang chi ahia i chih leh, graph a mun khat khong chauh a va kiphut khak tuah chiang ua, hiai lak teng kiphut kha tuah chi ni maw. Y, y dash, x, hiai lampang kha x dash. A, B toh C, D kha mun khat a kiphut tuah. Huaiziak a a1 by a2 value toh b1 by b2 value a kikim kei pah leh c1, c2 va gelh ngai nawn sese lou. Hiai tegel a kikim kei ngeingei leh bang chihna ahia i chih leh, hiai line tegel kha mun khat chauhchauh a kiphutuah kha di uh. A utna munmun a kiphutuah kha thei chu hi maw, a graph dan zil a. Hilele, hiai tegel a kikim kei ngeingei leh solution khat chauh nei di uh. Solution khat chauh nei in bang a gen nop i chih leh, mun khat chauh kiphutuah kha di uh chihna hi ve. Huai ban ah, a dang khat om thei nawn tu bang. Hiai graph a na va represent ngeingei leh, a1 by a2 equal to b1 by b2 equal to c1 by c2. Hiai value tengteng a kikim phei diudeu ngeingei leh, bang genna hiam i chih leh kha, na graph bang hichia om hi henla, a1 by a2 non cancel hiam ahihkeileh a value pen non compare chiang a, a thum a kituak ahih ngeingei leh, na line te kha a paina ua pai khawm uh kithuap chitchet uh hi di chihna hi ve. Khat khit khat a kithuap kha uh hi di chihna. Huchi leh chu A, B na chih kha C, D toh kithuap kha di uh. Huchi leh a kithuap khak uleh kha a paina lamlam ua kiphutuah kha den uh hi tai ve. Huaiziak a kha solution bangzah nei ding hiam i chih leh sim seng lou nei di uh chihna hi ve. Maw, sim seng lou nei di chihna hi ve. A ziak kha line i chih kha tawp hun neilou hi ve. Arrow mark i chih a potuak a i koih chiangin a. Huchi a kizanna lamlam a kizui den di uh chiang a kha solution a nei zou kithei seng zou lou di. Huai ban in a, a thumna en nawn lehang. A1 by A2. Hiai toh B1 by B2 kikim. Hileh C1 by C2 toh kikim lou a na om chih chiat uleh bang genna hiam i chih leh, graph na neih pen kha, graph na neih pen kha parallel line a va pai chitchet uh chihna hi ve. Huchi leh chu na line tegel kha kiphutuah kha ngeilou. Kiphutuah kha ngeilou ahihleh chu, a kiphutuahna uh solution kichi ahihleh, a kiphutuah kha ngeilou ten kha bang hi di? No solution ahi ngai ve maw. A ziak kha kiphutuah kha ngeilou ahih ziak ua. Huchi hi tai ve. Na theisiam di uh ka gingta. Hiai teng thum ei ve possible. Graph paper a line nih na va draw dek uleh, a outcome i chi diam a, a chiang khe thei thum om. Huaite chu bang, a line tegel khatvei chauh a kiphu kha, bangziak, a tang chetchet ahih chiang ua kha, line tang tuaktuak khatvei kan kiphutuah kha theilou ei ve. Tehkhinna dingin a, hiai marker nih hon zang zual ta leng. Tang chitchet uh ei ve. A chih leh, hiai lak teng a khatvei a kihet khak khit nung uh kha, hiai pen va kui in hiai lam a kihet kha chom thei nawnlou ve, tang chitchet ahih chiang. Mun khat chauh a kisuktuah kha uh. Huaiziak a, mun khat chauh a kisuktuah khak chiang kha one solution kichi. Huchilou a, hichia kithuap kha chitchet thei uh ei ve. A kithuap khak uleh kha, a paina lamlam ua i chia, kihet tuah kha den di uh ahih ziak a, infinitely many solution. A kiphutuahna mun uh kisim seng lou di chihna. Maw, huchi ahih kei vet leh, a kal kigamla dan kibang gei a kha, paisuak zenzen den di uh. Huchi chu kiphu kha ngeilou di uh chihna hi ve. A kiphut khak kei uleh chu bang, a kiphuttuahna mun uh solution kichi chiang a kiphut kha ngei kei uleh, no solution ahi ngai. Huai chiang a na thei gige di uh kha, consistent leh inconsistent a i lut ta ding a. Consistent kichi bang hi hiam i chih leh, consistent nuai a kha one solution. Hiai leh infinitely many solution. Hiai tegel kha consistent nuai a om di uh ei ve. Inconsistent i chih chiang a kha no solution hi di uh. Huai chiang a na thei di uh. No solution bangchik chiang a kichi ahia i chih leh, a line na va draw tegel parallel a pai ngeingei leh. Maw. Huaite kha no solution hi ding in, inconsistent pair kichi di. Hilele one solution ahi ngeingei leh, intersecting at a point. Mun khat a va kiphu kha uh chihna hi ve. Infinitely many solution ahihleh, laying on one top of the other. Hiai pen kha simple a kon gen ahi a. A omzia tak bang hi hiam i chih leh tu, mathematical term a na va gelh chiang a kha coincident. Coincident lines na va chih di uh ahi. Huaiziak a consistent pair kichite bang hi hiam i chih leh, solution khat nei hiam ahihkeileh solution tampi nei hiam te kha consistent pair kichi di. Inconsistent pair kichite bang hiam i chih leh, solution neilou di uh, parallel line chi di uh. Maw, hiai kha hoihtak a na chiamteh tinten di uh ahi. Hiai diagram nih kon gelh a, y, y dash, x, x dash. Hiai a kha linear equation nih i draw khiat. Linear equation nih apat a line nih i lak khiat, AB toh CD. Hiai tegel parallel lines ahihleh, hiai line tegel kha bang ahi dia? Consistent ahi diam, ahihkeileh inconsistent ahi diam? Answer na piak theih kei leh, na video pause inla, back kik thak inla, nina consistent pair kichite bang hi a, inconsistent te bang hi hiam chih en thak nawn lechin. Hiai a diagram B a en lechin, mun khat a kisutuah kha ua, hiai lak teng a. Huchi leh consistent pair ahi diam, ahihkeileh inconsistent pair ahi diam? Na answer bang ahi dia leh? Huai kha dotna leh dawnna dan a ka hon gelh ahi.